Okay, trup kin man twa. Probeer 't emol. Aber ich sag, dort schaff ich nix. Beim besten Willen nix. Ich sag mal, spätestens bei der Brücke Schluss, oder? Moving on. Ja, Mann, ich weiß ja nix. War alles gut, warum is der hier schön? Aber wart emol. Der Schlamassel unten. Ich glaub, das kann ich mir nicht leisten. Die Mordsverluste. Aber der eine da, warum is denn der gestorben? Aus purer Leidenschaft. Transport ready. Moving. Where to, sir? Und wer war das? Oder hat der von da hinten umgeschossen? Transport ready. Come on. Ah ja, du wolltest mir noch. Da lass die Munition verschwinden. Panzertruppe 1 is da, gell? Zur Reserve. Falls mal ernst wird. Transport ready. Vielleicht gleich runter, oder? Yes, hurry up! Und, Mann, was war dein Problem? Hurry up! Weiß keine Sau, gell? Go, go, go! Transport ready. Come on. Wobei, wo müssen wir noch, wenn's geht? Geht grad nix. Transport ready. Das is immer das Geschütz da unten. Werd ich mitnehmen. Transport ready. Transport ready. Wobei, das werd ich nicht schaffen. Höchstwahrscheinlich. Transport ready. Artillery ready. Transport ready. Artillery ready. Go, go, go! Yes. Hurry up! Ready to attack! Ja gut, dann umschicken. Hurry up! Wenn der Plan is, dass er seine Munition verschießt, dann kann ich stürmen. Weil ansonsten komm ich nicht um. Transport ready. Come on. Aber das oben, das Geschütz unten, die hätt ich ganz gern. Ich mein, wenn ich rumstehe, wollt ich mitnehmen. Artillery ready. Transport ready. Bas da hinten kemmen. Wer is dis do? Der Nachschub, aha. Unit ready. We are prepared. Ja, Freunde, do hammer noch was. Ja, ganz gut. Go, go, go. Nummer do. Die Party steigt do rum. We are ready, sir. Go, go, go. Beim Greyhound, du fohrst mal uff Seite do. We are prepared. Hurry up. Transport ready. Also, mein Meister. Gibt irgendwas in die Ferne? Nix, gell? Schaut bescheiden aus. Transport ready. Where to, sir? Oh Gott, wart einmal. Transport ready. Come on. Vergoldeten Zuckert. Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Moving. Hab ich eh noch schön. Ich tu keine Sau. Ready to attack! Yes. Let's do it. Ready to attack! Transport ready. Transport ready. Und mal Untergranaten. Was denn damit? Come on. So, gib mir Granaten. Und Raketen. Ja, bitte, die Brugg is hie. Wobei, im Grunde genommen wurscht, oder? Da kommt er zumindest nicht daher. At your command. Weil im Fall der Fälle baue ich mir einfach da hinten eine. Da hinten oder da vorn, je nachdem. Ready to attack! Hurry up! We are ready, sir. Got it. At your command. Hurry up. Ja, beim bissel Nachschub hab ich gekriegt, gell, aber es bringt doch nix. Brauch ich einen Raketenwerfer. Oder Artillerie. Hurry up! Unit ready. Ready to attack! Go, go, go! Go, go, go! Pass auf. Da bissel rumschicken. Hey Freunde, was kriegen wir jetzt? Eine Haubitze, jawohl. Transport ready. Was möchten wir? Moving. Ein Hoch auf die Haubitze. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Do san die Jeeps do. Moving. Alter, der do hinten steht immer noch. Ready to attack! Hurry up! Die Damen, die Herren, jetzt kimmt die Haubitzen. Jetzt schlagen mer zurück. Nenn die Nazi-Braunsaurus. Ready to attack! Ich hab net widder mol Zeit. Any orders? Go, go, go! Transport ready. Unit ready. Aber ehrlich gesagt, wart mir widder so a Raketenwerfer lieber wie in der letzten Mission. Any orders? Transport ready. Transport ready. Ja, widder auf die Haubitzen. Wie die Reichweiten? Moving. We are prepared. Wart, so, oder? Auf jeden Fall steht do einer. Ich glaub, der steht net gut. We are prepared. We go again. Yes. Go, go, go! Alter, die stehen noch, gell? Transport ready. Transport ready. Moving. Where to, sir? Artillery ready. Reichweiten is bis do her. Könnt ma theoretisch noch e bissel verlegen, oder? Wart emol. Transport ready. Where to, sir? Pack den do her. Transport ready. Where to, sir? So, grad minimal, gell, aber geht noch. Transport ready. Come on. Where to, sir? Sehr fix, plant den do her. Moving. Any orders? Start engine. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Pass auf, des waren immer die Offiziere, gell? Die müssen aufpassen. Die dürfen net fallen. Artillery ready. Okay, Artillerie, dreh dich mol um. At your... Hurry up. Denn jetzt geht's rund. Werst sehn. Artillery ready. Ready, Buam. Do einehalten. Artillery ready. Munitionstechnisch iwwerall 15 Schuss oder was? Artillery ready. Geht doch. Ready to attack! Go, go, go! Ready to attack! Ready? Schau mich noch. Die net dezimieren, die Säcke. Artillery ready. For liberty! Ready to attack! Hurry up! We are ready, sir. Do hinten hab ich en Greyhound. Die Truppe 4. Start engine. Trabbe mer an. Weil do trifft er net, oder? Auf den Kartoffelacker. Hurry up! Artillery ready. Unit ready. Hab ich Pech gehabt. Mach nochmal. Go, go, go! Wie weit seid ihr? Siehst du mich? Start engine. Was ist denn? Mein guter Panzer. Unit ready. Got it. Yes. Hurry up! Ja, da kommt er dann mit diesen Raketendeppen. Hurry up! Hurry up! Yes! Ja, Mann, schieß noch. Go, go, go! Ready to attack! Go, go, go! Artillery ready. Artillery ready. Go, go, go! Ready to attack! Hurry up! Ready to attack! Aber ihr seht schon, lästige Kunden, die Nazis. Yes. Artillery ready. Yes. Hurry up! At your command. Bei der Brücke bauen. Wo war's gegangen? Da unten. Geht die doch gut? Wahrscheinlich. Die Stimmung ist bombig. Ready to attack! Hurry up! Yes! Aber der Roman hat der Beschuss in Grenzen, oder? Wo Granaten grad? Na gut, oder net? Ready to attack! Go, go! Er hat sich doch anders überlegt. Artillery ready. Commander. Und die an die Sau? Yes. Die ist mal nicht hier, oder? Go, go, go! Yes! Hurry up! At your command. Wenn ich laut munitionstechnisch, passt, oder? Derf nie ausgeh. Artillery ready. Grad das Dumme is, man weiß überhaupt nicht, wo die sitzen. Artillery ready. Any orders? Bei der Reparatur, droppe mer an. Hurry up. Ich glaub, wir sollten e Brugg bauen. At your command. Ready to attack! Hurry up! Wie war die Stimmung da unten? Weiß man das noch? Ready to attack! Hurry up! Yes! Hurry up! Transport ready. Where to, sir? Hallo, sprich dann. Jetzt ballert keiner mehr. Hört man, schaut gut aus. Also schon langsam, oder? Nach den ganzen Verlusten. Dort drunten mein ich schon, oder? Wobei, geht schon hin. Ja, geht nicht. Ja gut, das ist die eine da hinten, oder? Die Sau. Transport ready. Any orders? Yes. Transport ready. Transport ready. Commander. Da mit oben. At your command. Also drunten schießt er noch scharf. One moment, sir. Mann, ich probier's mal. We are ready, sir. Start engine. Ist das sicher? Da muss ich schießen direkt. Oha. We are ready, sir. Got it. At your command. Transport ready. Kuckuck.